Rao saphai mi. Sudu YBA rao le drugs lanai rao no rom bu ya, bo no mphoimo mungha, sihkhao rao no mphoimo mungha, bazar no ksung khe toimo mungha, bo bo thaoh ya YBA rao taoh wo phrung tongmo khe. Abo pho tongnai chung kau baha tongmo ni loge loge yo. Tang chámo lekha pora pho chung slái nai no ha, himo kauthai pho chung je zaga meeting tang khe salai ou. Khe mi nai di, ksungha, ksung no, akhe skang ksungha, ksung no, ksung, ksung broi ka tong ha. Are pho se slái le mi ya. Bo sar bo taoh khe bsa jora slái, pe yaplung kamo jora se slái mi kho takhu rao. Skang khe bo le dam mai be naima. Khe ong tong baoh ye. Chung mang bo slái mai ya, chini thing yo gyan se bo suh chouh. Mang bo bo suh chouh mi, lekha pore biya bo chouh. Khe taoh khe. Tang chá ha. Khuhba haba chung khemo tin suh khe mai taoh. Ake le tang bai phung ya khe pochi, tin kholpheh ba, tin kholpheh chra, tin khol, ar khe je huh pha hao bri phnu ake le. Taoh khe le, sangko phanu le huh tin suh ha la. Hao ha le takle le khasa kha huh, no tin ba se. Tin ba se khasa kha huh, isbo bung. Tre khe aro sungphi nai khe lile tin suh. Ako ya, ang pha lo jao, tin tha se. Tre khe aro sungphi nai di. Moi chadroi lai ba. Khaoh khru ha rao chadroi, khundru phoi sai chadroi, tin ni khe. Bo khe se ong tha takhu rao. Di slái thanngmo se. Khe bo ye chung. Khuhba haba khaoh bai phaing sulai ya mani. Khuhba haba khaoh bai phaing sulai ya mani. Khuhba haba khemo ni loge yo. Bo chini bo haphung wo bo soilung deima ha. Harphu hama. Bo deima le tma jama le hamphi no. Chung chounglai na, para ni chudri, chung para nouhkhong ha, akhe chung chounglai na. Ro ba koi kai khe de ham. Thailih kaiphi khe de ham. Omotoi kaiphi khe de ham. Bo ma chung chounglalai nai no brouh ni sini keha, imang nuhsaomo. Buskang ni klau khe imang nuhsaomo se nang ou takhu rao. Abo dei khe imang nuhsao ya ong khe, chung le ksung noi, ksung tham, ksung broi khe brouh ro para no thoi tong pho, haba kamaimo lama le tongthai nai ya hima choung takhu rao. Arbo ye, chini brouh khe, brouh pho bandu, rangma pho bandu. Taoh khe chung khe brouh le bara no, rangma pho klau, choungmo pho klau khe choung saohnaima no chung snunglai na, mai mse takhu rao. Bele bo sirja ha, bo sirjang noi, ar khe se imang nuhsao ou. Chung khe le, tin sarui chánai, khlai chu mairung bau sanai, bo souh se chini choung khe ba. Chung brekhe haba kari lai le mai sini takhu rao. Khe bo ye. Ro no bagan khe ni, bagan jokhon khe khe, chung tmangnai, manoi pha khe bazar bebo khe kchung. Gonta keha slái chung hingmo ne. Thao hokhlai khe, moi thung pho pha mai, je mai mo je pha tongmai bsa, pha khe rang mai hai le chung. Abo rang no ma khe nai, aro wo, sponi aro bati box to, hing che biya mani abo rang bai. Mpha ongnai rao bi, betha khe chouh nai nangmo bo khe. Gothe kha aro dergang baihmo se bosta mairung phaimo choungmo kha si ya khe ongphai khe abo lung ya, abo rang bai. Aro ma chouhnai, taklai bo silai ni bagan ni rang, bo suhmai ou, aini bsala no mtui school kaham tong so, English medium school. Holy Cross de hamno sto. Taohsisa school, Don Bosco school de hamno sto. Bodei ma imang nuhsaomo chung nang ha takhu rao. Bo khe chung chini bsa mtui no lekha pora kaham khe phrung hoih mai khe. Taoh ro koi hang sula samo dei klái ou. Obo ro ni o sermon haduma wo. Chini mama ne tam phamsa la khe BDO officer tong ha. Nung dang de huh ha ta, huh stang sa tong abo bini pha pho. Officer ya. Nini bsai, nini bsa ro soinung para pho officer snam lamai yo chung. Chrai phang sini tuisa mam khe. Brekhe tuisa nai, chrai phang sini chung bung no school kaham wo tuinai. School kaham wo tui khe tma nai, aro ni phrungnai rao le degree nang so se teacher rao se. Khe khe brao snung phaimo pho kaham ong ha. Khe brao lekha kmai ong ha. Jokhon nini bsa lekha maigra khe, poila sbo bkhang chung nai. Nini bsala chung bigra nai ha bkhang. Abo ong khe, buma sbo ni bsala, o hang kopha na, abo mpha chung bigra ha. Mtui para ni buma, oro para na, abo para chung bigra, akhe se. Taoh pho bini mbai gna ha no klái ne. Tre bo sinoi tha khe doctor pai phainai ha. Doctor pai phainai ha, tre bo sinoi tha khe. Khe ong khe, bung jokhon doctor pai phai khe, sudu abo chini baigra chuhmo, abo doctor taoh pore tongnaiha, bung saoh chuhmo yang tha ha. Poila bini mphang bung khangmai phigra nai, bini mphang khangmai phigra nai, Brao para Basan Chondro ni mphang mai phigra nai, chini elaka ni mphang mai phigra, abo jaga ang pho chuhmo phigra nai se. Brekhe chuhmo, ta kha bo chuhmo sa nai. Ta nu, o khuyung sio skra ha thanng mi, sa nai khe le kau sa bai mai ro khe su. Khuyung sio skra ha thanng mi, warni sa kha pho hiao tong mi, sa samai no. Abo bru ha doctor no le chung sa tong mai nang kha. Bo khe chung pa o chuhlaimo, jati ma no chuhlaimo. Akhe bo se takhu rao. Lekha khaoh bai chung phaing suhlai sna. Bo chung huhba haba khemo bai le chung le haba kamai ni lama kroi kha. Bamboo uplem bai khaih ou. Chung khe ba le riksa bai hing yo, dui song le tong ha. Beno slahmai yangma le chung le. Bekhe pa flight ka se hing ha. Chung khe ba le Agartala, Delhi thanngma se riksa bai thanng khe bele 4 ghonta bai souh tong ha. Chung khe ba le msa, goi bo sigona snang na. Bodei khe se ongnai khe taoh khe chung pho. Riksa bai hing ya chung. Chung pho ben flight ticket te khe flight ticket tai chung pho kanai. Bo ma khaphang se chung chounglai sna.